My people, this life wey we just dey, eh, nothing dey this life at all. Nothing dey this life. See this beautiful lady, see her. She just dey dance now. She no just know say she get life, short time to spend on this earth. See her, this lady wey you see so, eh, she don kpai about a few days, you know, on Wednesday, which is 24th of this April wey we dey. Today wey be 27th, na dem wan bury this woman now. And they say this woman don even buy ticket when she bin wan take travel, which is yesterday on the 26th. She bin wan travel go Africa. But unfortunately, you know, she no go again. Because e good make we dey take care of our health, eh? Because now, I believe say na the health issue wey this lady get, na im just kpai her like that so soon. Because they say the woman just dey, she come dey complain for headache. She dey complain for headache, so, and she get high blood pressure. So now she go rest, she go sleep. She go sleep now. They say later, her husband now, that one come say make go check on her, make go see how e dey. So as he reach there now, the man reach there. He dey call the woman. They say the woman no answer. Ah, na so the man say he raise her hand. You know, the hand no lift. He raise the other hand, nothing. No be the man come begin dey shout. Na so they say this woman just go like that. My God. May her soul rest in peace, eh? I beg my people, this life wey we just dey, nothing dey this life. So if you know say you get any health issue, any health challenge, make una dey try, make we dey try, make we dey control our health. That's why e good every year. At least you need to dey control, go meet doctor. Doctor go write, you go say make doctor make write a paper for you. And most especially we wey just dey this diaspora. E still dey easy for us because for Nigeria, they go say na money, but here, I know say na still money, but e good make we dey take care of our health. At least you just see go meet doctor, say make e write paper for you, make go check, make go do a checkup, make go do a test in case if anything dey wrong with our body. So as you quick quick, if anything dey wrong, we just still quick handle am. So this lady now, e just pain me say she just go like that. See this lady full of life. As I just come across this video, it was so painful. Today now, na dem wan bury this lady now. She don go like that. My people, abeg, una dey take care of una health, una no dey play with una health issue. If you know say you get any health issue, if any medicine wey doctor recommend, una dey try, una dey take am. And una dey avoid wetin dem say una dey avoid.